Iya, tentunya di kesempatan malam hari ini saya ucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aiye, nakko madodong-dodongi seddi bere selleng macce toki di madodong yase. Iya. Iya, menjawab salam dan juga memberi salam itu adalah dapat pahala. Iya, yang menjawab salam saya malam hari ini saya doakan mudah-mudahan mendapat umroh. Yang tidak jawab salam saya mudah-mudahan suaminya kawin lagi. Iga suruh melo baliwi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau poi ta mabbene lakkainna. Alhamdulillah, nakku mabbene lakkaie, manyameng nyawae, engka nabalikki mapparakana, engka to nabalikki, aga piro? Engka to nabalikki massessa. Yang paling bagus itu kalau dua istri adalah engka to nabalikki mallaga benewe. Iya, baik. Dan tentunya juga saya ucapkan selamat berbahagia buat kedua mempelai. Ya, tentunya di malam hari ini. Ya, tentunya saya ucapkan semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Dan tentunya juga di malam hari ini masih ditemani langsung oleh Sinar Song 01. Ya, tentunya dari Bonto-Bonto. Dan sebagai edisi perdana perjumpaan kita di malam hari ini, ya, kami ucapkan selamat malam buat semuanya. Dan juga langsung juga ditemani langsung oleh dekorasi terbaik bersama kami ada Haji Sukardi Samsam. Ya, wow, dekorasinya terbaik. Dan juga, au, de' wissengngi nero te cateringnya kedaga merena. De' na napake wajunna. Aga merena? Ya, mohon maaf. Hah? Iya, dan tak lupa juga acara ini bisa terlaksana karena engka ga merena wajunnu. Au, lenjani merena. Aga senna nero? Oh ya, Haji Nadira. Ya, jawatan aku diga mere ya laki mawatang. Dan tentunya juga atas partisi didukung langsung oleh YouTube kami ada Iga Radio FM tentunya di malam hari ini, dan juga bersama Wak Dendo Official bersama timnya, dan juga saya Puang Nganga bersama Hafsa Wulandari dalam dari malam hari ini. Dan edisi perdana perjumpaan kita di malam hari ini bersama ada Indo Siti untuk lagu kasidah. Iya. Makkasidah ki yolo. Ya, insya Allah kematu makkasidah ki narapi tanga benni sabbara ko. Iya. Oh, bismillah. Iya. Baik, untuk lagu mendatang kita akan membawakan satu buah tembang yang mana bertajuk Bismillah. Apapun mau dilakukan, bacalah bismillah. Iya. Tes. Iya, tes. Nappa narapi daftar tunggunna, ya. Ya, sabbara ko. Mega sita lo jumpa daftar tunggu. Baik, satu buah tembang yang mana bertajuk Bismillah. Oke, nasida ria. Bismillah. Tawakkalna billah. Billah, bismillah. Ya salam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya Allah ya Karim. Ya Karim. Asik. Bismillah ya Rahman ya Rahim. Ya Rahim. Bismillah ya Allah ya Karim. Bismillah ya Zal Jalali wal Ikram. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, tawakkalna billah. Tawakkalna billah. Bismillah, tawakkalna billah. Bismillah, tawakkalna billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah ya Rahman ya Rahim. Bismillah ya Allah ya Karim. Bismillah ya Rahman ya Rahim. Bismillah ya Allah ya Karim. Bismillah ya Zal Jalali wal Ikram. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, tawakkalna billah, billah. Bismillah, tawakkalna billah. Billah. Bismillah, tawakkalna billah. Billah. Bismillah, tawakkalna billah. Billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Bismillah, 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 bismillah. Ya, sudah. Oke. Attambani, apa tabbuluna giliratta? Apa nih daftar tunggu ki, bagaimana dengan Bang Kumis langsung duet ya? Tabbuluna kada, tabbuluna pakai daftar tunggu. Magani cedde ni mabuangnge. Sicenga po. Cedde ni mabuang-mabuangnge. Ya. Bahaya lokasi itu, bahaya. Ada jurang pemisah. Ya, lagu ini spesial buat kedua mempelai. Ucapannya semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Waalaikumsalam. Semua takkan tahu apabila maut menjemputmu. Menyesal pun tiada berguna bila ajal kita kan tiba. Rugi tak bertaubat pada Allah pemberi nikmat. Gunakanlah kesempatan sisa umurmu sekarang. Janganlah kau buang waktu, ingat akan hatimu, pasti ajal menjemputmu. Sudah berapa usia kita yang sisa hidup di saat ini? Janganlah kau merasa muda, kau sia-sia sisa umurmu. Ada batasnya. Ya salam. Semua takkan tahu apabila maut menjemputmu. Menyesal pun tiada berguna apabila ajal kita kan tiba. Tak rugi tak bertaubat pada Allah pemberi nikmat. Gunakanlah kesempatan sisa umurmu sekarang. Janganlah kau buang waktu, ingat akan matimu, pasti ajal menjemputmu. Sudah berapa usia kita yang sisa hidup di saat ini? Janganlah kau merasa muda, kau sia-sia sisa umurmu, ada batasnya. Ya, ya, terima kasih. Iya, makasih buat Indo Siti. Iya, sudah melantunkan dua versi kasidah modern. Iya, saya ucapkan selamat malam buat tamu hadirin yang berbahagia. Iya, untuk lagu mendatang. Iya, enreni dua ki sayang. Nasaba de'pi lakkemmu jadi ya simantaji lakkemmu wenni e. Karena main. Kita sambut ada Hafsah Wulandari dalam dari Putri Kayangan, pesisir pantai Kampa-Kampa. Iya, lampe pasenna maitta toi. Iya, pas tu lettu-lettu te senna. Enrena mai sayang. Awaseng de ka jumpa ya tu. Indo. Agati. Ya. Ah, wasa ko lennye. Selamat. Ai, tai makkeda atterunno mai, metteranre ya. Be, cantik nasita Puang Angahe. Iye. Oh, do, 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 do. Weh, papa sedih kuruntuni galongkong e. Tenia galongkong Puang Anga. Aga pale. Sudeng. Iya di, kanja pa ya ta. Iya, di atas putih bawahnya yang hitam. Wih. Iye, mabolo matu sebatummu e. Ini adalah masa pertumbuhan. Iya. Iya. Iya, mudah-mudahan hari ini ada juga yang messing, Ibu. Iya, ada sumbangan juga kok dah. Iya, kasih malakku, Mat. Ya, terima kasih sawerannya. Tes dulu, tes dulu. Sapatunna Indo e mangkila pada kan ngare. Iya, terima kasih. Puanganga. Magai. Ih, kasih. De issengi. Puraka naselengi ladde biasa. Magai. Nalasai anureku. Manengka? Ulang tahun anureku naseng, "Oh, melliang lalo ka boneka." Jadi melliang boneka? De, iya lo tirangi he. He. Lo tirangi lo kana seboneka age, oh, makkeda ka boneka panda-panda. Namagani? Sekali nakkedo masemmeng anureku nataro. Naseng nangka boneka kedo. Ladde patu. Iya, oke, Puanganga. Iya, pada ceng sotina. Oh, nalama jena, alhamdulillah. Nalama, baru kaje. Indo e, cantikna iye de. Hati-hati ko napulung ama ko mapulung pennewe. De naseng ama ko dos. Dos kuai wae. Iya tosi ba gello na Puanganga ko makkibenewe kasi e. Magai? Iya ko mega matu doi naloki menre tana Mekka. Iya gai. Tapi monro kanto-kanto mi sappiang elena ku bandara lisu pasiki iyalai. Weh, nyamanna tu. Iya, po iko Puanganga manyameng to matu ko engka dalle'mu menre tana Mekka. Maga memang ka sayang. Iya, apa kampo iko pesawat lettu ni sinu ku Jeddah. Amak lesi batu. Indo e, karawa ke Bang Kumis. Iya, kak karawamu, Pak Karawa, Pak Bura Loppo tu kasi. Iya. Asera pulo nalasa nauraya he. Iya, mappamula darah tinggi, rematik, iya, ko asam urat, iya. Ajana. Ceddi bang lasa de nolle mpurai. Aga pale? Pana lasa isi. Iya, paccenna nolle toni mpurai lasa isi. Urasa magello-gello ni sinang anggota. Oke, kami akan memberikan lagu demi lagu untuk rumpun keluarga dan para tamu undangan. Selamat malam kami ucapkan. Iya. Selamat terhibur bersama kami, Sinar Song 01. Iya. Dan tak lupa juga kami ucapkan selamat berbahagia buat kedua mempelai. Mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Dan juga selamat menjadi keluarga sama rata. Iya, aga iyaro sama rata? Sakinah mawaddah warahmah dan takwa. Cie. Macca meto Puanganga. Macca ladde tu maccerama Puanganga. Magasi? Apa alena paccapu de masiji na madello. Ah, ladde patu. Oke, kami akan memberikan satu lagu yang berjudul Idi tu. Ah. Iya, purana makkasida dua. Oh, purani kah? Iya, najina ka kasidangeng. Oh, iya, berarti jana makkasida ya? Jaja makkasida, Pak. Iya. Iya, satu lagu yang berjudul Lasa Ati. Iya, Lasa Ati. Iya, satu lagu yang pernah dipopulerkan Haji Anca Mahendra. Iya. Nasaba iyatu yasengnge lasa ati waddenno, liwa ladde'na. Manangka? Tau melli kulkas. Iya. Idi merrung, salah. Alena membeku. Oh iya. Idi melli oto. Alena merrung. Iya, engka ladde'na lasa ati waddenno. Magai? Iya, minum racun alena mate. Iya, satu lagu yang berjudul Lasa Ati. Monyong. Masuk onroka ya, he. Ah? Masuk onroka. Ya, selamat datang. Engka maneng siru untuk ya, coba aja. Iya. Ita cicita lenya ame ko puraki majjama. Kami seddi mi, seddi mi. Maladde tongeng ro lasanna iyaro bali bolae. Malasai atinna ku engka melli tauwe. Bali bolana melli oto, alena mate makkakkang. Degaga sirina akkare soko muwelli. Tega ko pole, sayang? Pole ka massempajang. Macca tomma ka pes massempajang, setangnge. Halo. Iga simpa halo. Masuk ini. Aga Rita. Bagi Magi najama. Ogaro muja, aja nalo madiori, motoro mulaginna, de'pa naleppe. Gamecci cilangga. Ewa ko. Oke. Ewa alemu. Makan jaman tu sadak. Melli oto, alena makate na kakkang. Degaga siri'na engka reso ko muwelli. Aja naleppuang mai si tauwe. Agae. Jamanna lakkaimu, nappai muita. Jamanna gae. Jamanna ro tauwe. Magi jamanna tauwe, sayang, mabbalu isi. Jamanna lakkaimu. Mage. Mangojek mi kasi. Jamanna tauwe mage. Jamanna tauwe. Mage ro. Pegawai Bank BRI. Kanjana tu, sayang. Wedding maro muita, aja lalo maddiori, motoro mulaginna, de'pa naleppe tongeng cicilanda. Pada tonro penne saya. Maladde tongeng ro lasanna, iyaro bali bolae. Malesai atinna ko engka melli tauwe. Bali bolana melli oto, alena mate makkakka. Ai degaga siri'na akkare sepenguwelli. Pak. Iye. Tidak. Sayang. Iye. Ega-egana ita tamu de' pada-pada modele'mu. Iye. Iye, iyako kampa ceddi mappake bu e sapparang lalo ka. Loko magai. Loka pakenne dua. Loko magai. Elo lo lempa i. We, nyamanna tu. Pada ko mallempa sariko. Panganga. Ake pada seddiku mabbicca jarejek. Iya, iyana wassele nakuce odo ibarangnge. Iya, tidak sesuai dengan pesanan. Lalu JT mei. Iya, nari sama kada COD, ya nari iko lagi COD tono. Magi kasi anggotaku na de' kasekke-sekke. Engka tona kasi windo e. Windo e. Sijaka lo panggulu e. Katona seddi e. Engkasi matanre-tanre pappada si amputu sapi timunna. Padanno. Sapa-sapa no teko iyaro mangidangnge memme lono. Engkani sapana to mattampu e. Endo, nakku natangnga-tangnga to mangidangnge, alhamdulillah. Iye, nakku iko natangnga penyu messu. Wih, setang. Iye, gello na seddi jama-jamangnge di. Magai? Lokami siuja-uja ku tega nangka na balanca kasi ipakmu ku bola. Magai bali bolae? Iya, bali bolaku siuja-uja sigenruk batu. Maladde memang jama-jamangnge. Iya, aja mecai sappo ku uja-uja ko na. Apa maja metto matappamu. Padanno. Iya. Nakku matung kawe siala maka memang keguna aku. Weh. Dalle lopo kenne te ko bangsana iko newa sibali puang anga. Yang pertama. Yang pertama de' nana siamo melli colo. Hei, yaga si. Isinnu mani napasicecce malluwa si. Wih, manre komporo tu e. Tapi mato toka seddi wa denno. Mage. Magana rekko jaji tongka matung ka beneku wa denno. Manangka. De'na nasiap monri komporo beneku. Naklo si mannasu we pella mangnganga ka si. Ih, malluwa si ase. Tapi anu sare ka wa denno. Mage. Matinro wenni ama ka wangnganga kebakaran bola e. Yo liro pi pemada seddeta. Lah, ada paje rasa ya dua. Manangka baka je si batu na tennia wettunna. Awe kasih. Padanno. Iye. Untuk lagu kedua. Untuk lagu kedua. Yang mana berjudul Pertemuan. Pertemuan. Iya, sikenna toje tu. Iya. Rhoma Irampas bersama Elvi Talapisi. Selamat malam juga kami ucapkan buat dekorasi Iya, yang terbaik malam hari ini. Iya. Ada Haji Sukardi Samsam. Wow, dekorasinya sangat mantap ala Sultan ya malam hari ini. Malam ini ada yang mau lihat-lihat ini. Iya. Kata elo tema Pak Boti kasi na padaka nasengi ga dekor koro wadanno kadaka Haji Sukardi. Nasengi lo kalepa-lepa mita nappa malaka matu nomorona kadaka siap bos. Siap, lengkap dengan nomor rekening. Iya. Bahaya memang jawab bere. Main mata lanre. Ketiga, iya, iya. Oke. Ya, satu lagu yang berjudul Pertempuran. Iya, iko dua ko. Oh iya. Maneng katega ku maelo laiko. Ele maggalasi pesanni, pesanni ya. Alena tosi mati, pura makkasida unnangnge, pura makkasida. Alena tosi mati suro ko pura ki. Iya. Oke. Aja mutudang. Coba belakko, belakko jolo. Roma. Roti. Mana kemasa ka roti? Pappada kita roti tassisebbue. Durian lise'na. Cappu toni sadaku gora. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati, terobati. Pada sedih ko melo ko sicampur iko. Kebahagiaan yang dulu hilang, hilang, kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Ajolo, melo sikagora. Belako. Roma. Maka kurahing. I love you. Agero I love you, sayang. Alemu mattappa penyu, sayang. Iko mattappa kalakua. La, la, la. Oh. Ya, selamat malam semuanya para tamu undangan dan juga rumpun keluarga. Selamat terhibur bersama Sinar Show. Rindu yang selama ini sudah menggunung. Mencair diterpa cinta dalam senandung. Tongeng moga, sayang. Pelle, Ma. Marennu tona. Engkai bapakku, engkai bapakku lalo bela. Engkai bapakku. Ada Tuan Takur Wasandro, Ibu Resa, ada Mbak Cici. Cinta yang selama ini masih terpendam. Tercurah sudah penuh dengan kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Cukup sekali berpisah. Hai, tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. Nasipi kare bukan ratu. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Ya, melo sika gora. Gora siko. Roma. Kelapa. Roma kelapa. Mantaji biskuit. Roma kelapa. tong elota. Macinna ni cair ko punnana lagu iye. Iya. Iya tosi. Iko si. Iya si. Cinta yang selama ini masih terpendam. Hausen, tausen, hai, tosi, tosai, sem, tai, osen. Tak ingin lagi merana. Aro poho tekate harigato, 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 teteta. Tak ingin lagi berpisah. Arigato, ato, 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 arigato, ato, ato. Apa saga koi kuiro? Dewi sekedar kau pau. Sayang. Iya, sayang. Mantaji Jepang ka, mantaji Cina kau. Iya, tappamu mi de' napada Jepangnge. Iya, sandala Jepang mani. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Selalala. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan, perpisahan ini telah, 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 terobati. Maga ko. Pada ko tama-tamangnge. Iya, Bang, memang gila. Kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Iya, iya, Puang, anga de' sekkede makkelongi ka tama-tamangngi ka. De' wisseng saya papa pada to tama-tamangngi wita. Kummani tabbungi na pada to tama-tamangngi. Aga pura muanre onna, aga pura muanre. Namengo ko kaca. Makkelo Cina naseng alena nappakkuro elonna. Makkelo Cina na tappana de' napada Cinae. Iga puana we iya. Iya, ko makkelo Cina ki. Iya. Haiya. Iya, alena magai. Kangku si cio, ocai, cepai, cemmoi. Iya, ko alena ya. Iya. Sekkede aga napau. De' sekkede aga napau. Magai. Makkelo Cina naseng alena. Iya, pappada tu Cina, Cina aga we iya. mappoji, eganna carita ilaloi, peddi'na riona pura maneng ipirasai. Aja'na kasi to sisalai, nasaba masiddini atie. Iyaro madeceng to sibali lino ahera. Urennuangngi daeng siametto siamasea. Narekko baja sangadi uruntu'i atassalammu, tekkuwa sessekali tekkunawa-nawaiwi. Na atie mappoji. Namuni mapeddi nyawaku, namuni masolang atikku, purai wattanroang ri mula sipojingetta. Idi'mi ri laleng atikku, aga igaurengngi na ati mappoji. Iye. Panganga. Magai. Ya, kami ucapkan juga selamat malam buat para tamu undangan dan rumpun keluarga, terutamanya buat para komunitas yang hadir ya di malam ini. Iya, bermacam-macam komunitas sudah hadir. Beberapa komunitas. Iya, tentunya juga ada dari Iga Radio. Atau Saudagar Iga. Ya, Saudagar Iga. Ada juga dari Ya, Satuan ASS. Oh, Satuan ASS. Ya. Ya, mana lagi? Ada lagi? Ya. Pokoknya semua-semuanya. Iya, iyaro de risseng asenna, tolong dikasihkan atensi juga ke atas. Iya, mohon maaf, apa salah teppu amaki matu nai nanu. Pokoknya semuanya para tamu undangan dan rumpun keluarga yang sudah hadir malam hari ini kami ucapkan selamat malam kembali. Ya, dan selamat terhibur bersama Sinar Sound 01 dari Bonto-Bonto, Kecamatan Ma'ram, Kabupaten Pangkep. Iya. Oke, Panganga. Iya. Iya, karena banyak teman-teman juga yang pengen berpartisipasi melalui lagu. Yang pertama. Iya, elo e massumbang-sumbang lagu. Iya, silakan masukkan atensinya langsung di sini. Ada dulu permintaan. Iya. Alena terutama. Iya, lagunya apa? Sebagai lagu pertama. Oh, sudah didaftar lagunya. Oke, iya, siap. Sudah terdaftar lagunya dan sudah hak milik. Iya, jadi disuruh naik kembali. Iya. Yang mau daftar tunggu, silakan bersiap-siap. Aja kalisu matu sappo ko de'na selesai acarae. Makasih. Apa insya Allah lo ko bage-bage barakka pada warekko isi tacceddimmu e. Ladde patu. Ya, tegene lo makkelong. Iya. Oke, ya silakan. Ya silakan, daftar tunggu pertama. Para pelaku penyanyi terbaik hari ini sudah muncul. Engkasi. Iya. Engka maneng ya. Pelaku sore. Ya, daftar tunggu pelaku sore. Enre maneng no. Tassi polo-polomu nana. Oke, kita dengarkan bersama-sama satu lagu yang berjudul Lakkai Jujung Isi. Ya, alani. Oh, tanda maka. Asik. Hei. Asik. Dari musim duren sampai musim banjir, marah yang kemarin, Bang, jangan dipikir. Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki. Aku cuma bercanda, jangan diambil hati, Abang. Diri ini hanya milik Abang. Dari musim duren sampai musim banjir, marah yang kemarin, hai Bang, jangan dipikir. Asik. Riammana, riammana, mana giliran jumpa. Apa kita anu kan? Daftar juga ini, Nas, sekali seumur hidup itu. Penganga. Jangan lupa berbahagia. Lebih baik tuo sipolo daripada mate sipolo. Iyo. Oh, iya. Iya. Iya, sabbaraki karena jaringan juga sekarang masih berhubungan dengan listrik. Iya, semakin hari semakin tidak ada. Banganga, sementara tajeng-tajengi jaringangnge mabellona. Insya Allah jam 1 baru ada. Jaji mappatta sele-sele jangi mate lampue, nappa siteppa. Jaringan silenyu. Iya, ko maccarita listrik ko seddi Puanganga. Makasih. Wangngerang tu ko mappaddomeng iya de gaga lo juara seddi. Woi, hebatna tu di. Wah, padahal magello maneng hadiahna. Iya, mulai dari juara-juara sampai empat, tiga, dua, dan satu. Iya, juara eppa e. Aga? Kompor listrik. Juara ketiga. Kulkas listrik. Juara kedua. Tiang listrik. Batena tu messangi. Iya. Juara pertama. Ipakontaki listrik. Au, de metto nulle. De gaga lo juara seddi. Pada no? Iya. Tega jone lo wacciging keno ita tu kue cele-celengnge. Ah, na denre pane rako tuli manenna siloba waccigi na de ni gaga ita. Tega ko lo waccigi? Moni ni lenye tosi alena. Ayo waccigi sementara jadi background di tengah-tengah wanita di situ. Cie. Weh, patut diacungin jempol. Iya. Ella na makkunrai pala ko, ko ella na makkunrai monroi. Nau maraga lo na lese lakkena neka betti ku benena labai. Gello peta ko manenna ko Panganga. Magai? Sibampa-bampai simmu. Lada, Pak. Tapi magani makko sibampa-bampa lenye jaringangnge. Pesanni ri. Maka tonte nang katimu pappadang putu sapi. Lada, Pak. Magani ro? Eh? Koneksi det, det, det internet. Aga. Koneksi no det internet. Aja mabbasa Inggris ko de miseng ya, macam itu ka mabbasa Inggris. Aga. Iya, ko bangsane hasa bahasa Inggris na, oh my lopona. Nak iya. Ya ko iko, oh my escol. Agero. Isinnu collo. Iya, macca to makkiase. Aga. Me is mis mis. Aga siro. Cinnaku mimi. Kamana je bahasa Inggris salah-salangnge. Iya, lokaku Kalimantan si lo Puanganga. Magai? Isawer itu tuan rumae. Manengka? Tapi carana massawer tuan rumae, kitimunna napattama doi e. Magani? Mana becek ka tuan rumah naseng bahayana timunna Puang Anga. Aruani ratu'na naseng upattama na de'pa napenno. Aku pura aku Pak Iwang. Makkeda ka mucapa-capa na Bos Iwang. Iya timunna Puang Anga celek 2 juta. Tapi nyaman naseng di napesse kalau ada paja mapesse. Magani je jaringange ko, tega pada taria ko makkelo bano ja na kamusi apa majjoge. Iya. Nah. Iya, akkelo bawanno. Akkelo no. Iya, apa majjoge sibawa ka. Iye. Aja na gaga musikna. Wah, manengka tidak bagus, bagus apa mah? Sekian lama. Amin. Manengka je amin na de'pa nasubu. Tanaka je sareka sedding. 15 jaringan isapa, mappamula wifi 1, wifi 2, na de'ga jumpa maseddimmu. Iga manna je punnero, Inaila, Ipipo, iGalaxy. Iye, namu tama ko delo tapputara. Iya, salama engkani. Iya. Bumi semakin panas. Wih. Oke, kita simak persembahan dari Attaria, bumi semakin panas, mappapi mana tauwe. Ajolo, iya. Apa konnetto tehesi roi. Iya, konneti, konneti. Iklan mau lewat beberapa jam kemudian. Ya, kita simak dulu persembahan dari Attaria. Ya, silakan. Di depan. Satu lagu yang berjudul Bumi, Bumi Semakin Panas. Hah? Oh, sabbara ko, igaso ko mabberang, na purana tete kardos, punya tete kardos. Ayo. Masih bersama Hase. Maju juga Hase. Iya, para pelaku sore-sore maju. sentuh, tidak terbatas. Engkau telah terwujud rayuan setan, hidupmu di atas kemaksiatan. Asik. Goyang dong. Wahai engkau kawanku, bertobatlah sebelum terlambat. Asik. Tuhanmu dan Tuhanku, Tuhan kita di seluruh alam. Hai sadarlah, hai sadarlah kawanku. Jangan engkau jadi penghuni api neraka. Semakin panas, bagai mengalir deras, kehidupan pun makin bebas, kebebasan pun tidak terbatas. Engkaulah telah terbujuk rayuan setan, hidupmu di atas kemaksiatan. Baiklah, untuk mewakili keluarga besar Buser atau Bungi dan sekitarnya dipersilahkan. Ya, dan teruntuk keluarga besar ASS Barru. Sini kok cantik. Ya, untuk keluarga besar Buser, silahkan maju ke depan dan tidak lupa juga Wak Denu serta Ananda Hafsah, cus dengan Puang Ngenges. Itu bahasa cantiknya. Kalau Puang Nganga terlalu bagaimana, Puang Ngenges. Puang Ngongos. Dan selamat datang untuk Bang Jack. Om Jack ini dari tadi saya tunggu. Tegero pole. Apa sayang? Nah, kalau kuli sunana. Ini cantik, muda. Bang Jack, merapat sayang. Ya, untuk keluarga besar Buser cus merapat. Hei, sama lono mai cita. Oh, maga sih? Hai. Wadin. Panareki pattengngana. Wirina yolo. Iya, tegi pessa. Hai. Pada laoni mai nato sipulu-pulu, sipakario iye wennie, to pada makkelo-kelo Ogi, nalenye manessara atie. Dui ri dompe rekko masennang mua nyawai, icau toni tau sogi e, tau sogi mega lasa ulunna. Ya, untuk keluarga besar Tantanku, cus. cedde wedding yallupai, narekko sipakario-rioki. Oni genrang mappakedo-kedo poncing, oni soling naparewe sumange'ni. Manyameng tongeng ko de'ga ipikkiriki, de'gaga canri, de'na jadi masalah. Ko kacanring nalemmi lasa ulu, sala cedde nalemma batu laga. Ko kacanring nalemmi lasa ulu, cara cedde naremma batu-batu. Ho, ho. Pada laoni mai nato sipulung-pulung, sipakario iye wennie, to pada makkelo-kelo ogi, nalengnge manessara atie. Manyameng tongeng ko de'ga ipikkiriki, yang penting bawang de'to gaga ro inreng. Inreng cedde wedding yallupai, narekko sipakario-rioki. Oni genrang mappakedo-kedo ponci, oni soling naparewe sumange'e. Manyameng tongeng ko de'ga ipikkiriki, de'gaga canring, de'na jadi masalah. Ko kacanring nalemmi lasa ulu, sala cedde nalemmi lasa ati. Ko kacanring nalemmi lasa ulu, sala cedde nalemmi lasa ati. Ho, ho. Pada laoni mai nato sipulung-pulung, sipakario iye wennie, to pada makkelo-kelo ogi, nalengnge manessara ati. Aja engka bubar. Iya, bagaimana Lato bersama Sanro gabung di sini setelah Wak Ciki, nanti langsung lagu juga Nurjana. Iya. Oke, Lato, Bapak Alex. Iya, iya, siap-siap Bang Kumis. Iya, silakan gabung. Iya, pilih lagu Wak Ciki, lagu apa? Ala. Hah? Hah? Oh iya, Makkunrai zaman now. Makkunrai zaman now. Kita goyang bersama. Iya, iya, lanjut tosi. Nanti lagu berikutnya Nurjana. Iya, siap-siap juga. Tamat tonok kue. Iya. Berarti kalau empat orang di sini, empat lagu disiapkan. Ya, karena satu orang satu lagu. Ya. Lagu ini berjudul Alai Lakkainna. Iya, Lani. Bali bolaku tania bali bolamu. Pasoroi. Iya. Mundurkan ke belakang dan majukan yang di depan. Cie. Dan majukan gigi. Lao tono majjoge ku mai. Iya metto ko tarima dosa ku ase panggung namo baunna suruga de tono mo iya. Garam uja-uja maneng anggotaku pada kesekke-sekke wewa sibawa. Kegani pale panasa bangkala e lao. Iya, lai munri ni kasi. Munri ni. Aja ambe lala lai munri na lagama kuasu. Ya, satu lagu yang berjudul Makkunrai Zaman Now. Asik. Engka bali bolaku liwe ladde gayana. Macella ko pappitokna na liwe ladde nennana. Iya mitu lina tungka, lau kiri lau kanan. Caritai ja'na tawe, caritai ja'na bali bola. Ya, ayo Buser goyang. Iya samengiki mitai rumah bello. Maka pute tapana, maka betul. Liwa ladde putena, racikami pale. Maka soli bedana, nainrami pale. Asik. Goyako, goyako. Ya, bersama Wak Cigi. Padennengi lakkemu lao sapparekko janda. Renne bawani lakkaimmu, Ndo. Ingerangi wijammu, ingerangi ambo anakmu. Aja taturusiwi simata gayami bawang. Jaji gayana mangu nanrena lari lakkainna. Natelle ammano lakkemmu, nasullako makkunrai laingnge. Aringerang laloki, aringerang laloki, capakoro mujanda. Engka bali bolaku tennia bali bolamu. Asik. Macella pappito naliwe ladde nennana. Iyami tuli natungka lao kiri lao kanan. Caritai ja'na tauwe, caritai ja'na bali bola. Anja'na goyanna. Asik. Alellungi lakkemmu lao sapparekko dalle. Alennengi lalo lakkaimmu, Ndo. Ingerangi wijammu, ingerangi ambo anakmu. Aja taturusiwi simata gayami bawang. Jaji gayana mangu nanrena lari lakkainna. Natelle ammano lakkemmu, nasullako makkunrai laingnge. tennia bali bolamu. Majella pappitto naliwe ladde gayana. Nituli natungka. Lao kiri lao kanan, caritai jana tauwe, caritai jana bali bola. Iya samangingngi itai ro mangnganga, makapute tappana, makapute isinna. Liwe ladde putena, racikammi pale, makasoli badanna. Mi pale. Oke, Nurjana. Iya, sebagai tembang kedua, satu lagu yang berjudul Nurjana. Iya. Untuk Latoe bersama Wak Sandro, Bapak Alex, dan juga ada Bang Kumis. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sebenarnya eloka macceramah, tapi malalani wenni, terpaksa makkeloni bawang. Iya, bagaimana perwakilan dari ASS? ASS Barru. ASS. Hah? Banje, Banje. Banjek, Banjek. Halo, Banjek. Iya. Mabbaine tau Pance. Iya. Yang inilah dia perwakilan dari Oke, oke. AXS. ASS Barru, perwakilan dari Lapak Bila. Hah? Bukan, Avanza Seni Solution. Sik. Oke, terima kasih untuk anak AXX Barru. Jangan salah paham, Bu. Adanya itu SS, itu sabu-sabu, bukan. Itu namanya AXX, itu adalah Avanza Senior Solution. Pak Polisi, engka gappa tembata. Pak Polisi, tembak bawang nau mate. Rekko jaji memengngi napabbene kamboku, makkunrai napitangnga liwe ladde pance'na. Om Adi, Om Kipli, sita. Om Kama. Lao ri Lapak Bila. Sirika okko bali bolaku, nisseng maneng tauwe foto model cantikku, nakkulle passellena tenna lao pattolo. Om Sul, Kip. Madi, oh, madi, lokani, oh, madi, madi. Madi, madi, oke, manje. Wih. Kani. Pak Ketua, mana Pak Ketua itu? Ah, sama Pak Wakil. Om Kama. Om Faisal. Karena pasang toni kesilempanna, jaji tongenna kasi natudang botting, engkani ro canrikku tiwi kado pasolo, iyami bawang napuada. Siselle-selleni ro tauwe sibici, uttangnga bali kuliwe tongeng pancena, uttangnga pole monri pada iya begewe, uttangnga pole yolo. Hamma toana. Wah. Masirika lao ri Kota Baru, masirika okko bali bolaku, nisseng maneng tauwe foto model canrikku, nakkulle passellena tenna lao pattolo. Tang Eni, iya. Mana Tantan? Tan Eni sudah goyang. Tan. dan Anti. Tanrase, cus. Pak Propos. Karena pasatoni kasi lempa enneng, jaji tongenna kasi natuda botting. Engkani ro canrikku tiwi kado pasolo, iyami bawanna puada. Siselle-selleni ro tauwe sibicci, uttangnga bali kuliwe tongeng pance'na, uttangnga pole monri pada iya begewe, uttangnga pole yolo. Hamma! Toana! Pak Polisi, engkaga pattembata? Pak Polisi, tembak bawana umate. Rekko jaji memengngi napabene kamboku, makkunrai napitangnga liwe ladde pance'na. Masirika lao ri Kota Baru, masirika okko bali bolaku, nisseng maneng tauwe foto model canriku, nakulle pasellena tenna lao pattolo. Selanjutnya, Om Kama, Pak Ketua. Dipersilakan Pak Ketua XS baru, Avanza Senior Solution. Ala memenni lagu pakkabbamu. Aga, sebapi. Cinna wisseng makkutu. Tanda passa tonga bela. Hah? Iya kah? Oh. Tage, magani tanana ya yolo. I can see the pain living in your eyes, and I know how you try. You deserve to have so much more. I can feel you hurt and no sympathies, and I never criticize. All you ever mine to my life. I don't wanna let you down. I don't wanna let you on. I don't wanna let you run from where you might belong. You won't never ask me why. De'na jaji. Hah? Bareng. Allahu Akbar. Oke, lagu ini saya persembahkan kepada seluruh ASS Barru, terutama Om Rullah. Reon, mai. Asik. Ha. Ha. Ewa ku pakkatua. Akulena kasi muleseri jancimmu. Mulao mabboko. Gasi, gasi. Asik. Tangan di atas. Lemmu'na nyawata, musalai nakasi, mulao mabboko temmassaile. Agana gauku, agana ulleku, tau ripojikku, lao teppajelli. Sabarako Amka, yalai lagu yolo, inrengi. Mansul. Ulaona ale-ale matunru toto, pada aju mali'e ri luattasi. Om Mami, Om Mami matu si. Makkewiri. Om Mami, ayo sini. Yo, Om Mami si. Om Mami. Upasenriangi palettui sellekku, selleng paccappureng lao ri tau, tau ripojikku. Mussa nyawata, musalai nakasi, mulao mabboko temmassaile. Agana gauku, agana ulleku, tau ripojikku, lao teppacelli. Asik, massadu. Om Mami. Om Mami. Om Mami. Ulaona ale-ale matunru toto, pada aju mali'e ri paccappureng lao ri tau, tau ripojikku. Mussa nyawata, musalai nakkasi, mulau mabboko temmassaile. Agana gauku, agana ulleku, tau ripojikku, tau teppajelli. Oke, terima kasih. Iya. Guni pa penganga. Bikin bahagia. Baja. Asik, selamat terhibur dan selamat menikmati. Oke, lo. Iko makkunrenna. Tega makkunrenna iko na. Iya. Tega bembe. Seseni aleku, mewaki si cantik, idi tungadai. Iya pa mucelle, iya pa mujumpa, alaga po benemu. Pada ko sanroe, isekka mallaja, sibawa ro beneku. De' pahangi aga pallagaika, ilaleng tena upake. Goyang. Iko burane, degaga ada tengemmu. Malianga muaseng anunna pale benemu. Ada pengemba ludung itu rantewe. Tewelo. Ude mupalisui, nareppai matu batuku. 3 kiluru, mutongko burane sojo. Aja mumacanri, ko napitauriko benemu. Seseni aleku mewaki si canri, idi tongedai.